nionese mba Ikomori ikambwade, ikambwade swafi. Na mndru neka nge mwade, mndru kakula paracetamol apvona. Be mndru udjuwa ufanya maha na mezi na mezi lapitali pvo upvono. Basi Komori nge imbwade. Rikubali leo amba mndru adjishinda, docteur adjishinda, ahende, adjaribe unono uno nde Mohamed, nde Azali Assoumani. Ne iyo kana ushinda nungo warongoa émergence iyo nungo ndrini. Yayi malambe, yayi tsi malambe. Mana petit à petit, l'oiseau fait son nid. Kana udjuwa ridjerihime pvanu meso asubuhi kamwe, ndrongo wari amkodzo shitswa nde lapitali na kule paracetamol nipvone. Izo ndrabo. Ntsona na ambilwa nshuka laboratoire, hende afanye écho, ibidi ufanye radio. Hata udjipara amba mrengo harumwa une semaine lapitali ya ufanya des tralala zile piya. Ipvo nde niwandzishiye lidalao nipvone. Basi natsangalihe kumoja, rimdunge Imam Azali Assoumani, rishinde riwaswili na izi mafikira yahe yaliyo nayo. Ikao amba harumwa émergence article 61, ndo pvanu piya ndrongo izo zarongolwa. Kula kasoma izi article za émergence nanda kwetu pa ipage, angalie article 61, atsona izi kweli ziwandziwa wapvo zipvenuha, kila mndru ngeziono. Kazadzama, ngezi dhwahiri. Kwezi djengwe djitukufu mlio pvanu. Tsi za wenda nyengi, mana wakati ngo wa mvua, na ukamba ngoma ngomani uzina nnayi. Tsadjo pvendza na zina nnayi. Angweshere marahaba Al-Imam Azali na Mohamed Said Fazul, na isirikali yahe, na iwandruwashe wao, na iwandruwashe mlio pvapvo, hususwani wandruwashe mlio pvapvo. Marahaba mengi. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwezi rais wa idaula, ne mdrumshe waho. Kwezi watukufu nyontsi mwahudhuria pvanu, manotable, mashababi, wandruwashe. Salamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Pvamtsina ukamdile. Wapvira mfikiri notable Shamsi Bunu adja ndrongolea pvanu. Pvapvo wami wanakaribiswa ndja ndrongo, ilazimu ndrongo wana ndrongo ili wararu. Adjibiwe mbapvi. Anani ndrongoshelea marahaba wa Mwali wontsi pia. Inamna rapvitsa zivote zaendelea, namna wandru watsungua, wapvo nge ndrongoshelea ni marahaba, mana ye wandru raho, yani raho hambia ni mwavote, mwatsungue, mwatsungua, wapvo ilazimu leo usiku wa leo nge ndrongoshelea ni marahaba, awandru washe, awandru wame, raho wanda na wakawanda, en tout cas, ileo mawakala wa Kilwi Mwali leo wao wanne, ngwa mwadjuwao, Shabuhani, Shamina, Afani na Said Hassan. Walo wa Kilwi Mwali. Ngomdjuwao mba mndru mze ni Shabuhani, ngomdjuwao ngeri swiri, ukawaida l'Assemblée, watso ishilia izo za trasewa na rais wa idaula. Ridunge, tiheshime, rimsaidie. Hata riwaswili, ka Mwenyezi Mungu apvendze. Wapvo nge ndrongoshelea ni marahaba mengi. Wambie ni amba ngedjo pvendza tsena i mwezi 23 ya février. Mwende ha wengi mde mwavote mamera. Mpare mamera ka Mwenyezi Mungu apvendze. Nongo mdjuwa amba mamera mwa wavote, ngo mazefu wa mdji tsena djodja wavote. Wapvo, wao ngwana mishindo mili. Shindo ana leo wapvili le mazefu. Kwa udjo pvendza mazefu, aini mndru djo karwa beni, amba mndru nde wa ino na mumdunge. Djo rwa mndru kamwe déjà, mndru nde wa ino. Pvanu wasi, ngetsaho aini ndrongo idjo msaidia rais wa idaula, idjo msaidia, ile awaswili harumwa zi idua ino ayombao. Ino kazi djo pia wekenge rombeo wontsi pia. Pvanu harumwa marais wapvira pvanu pia. Inde rais baada Ali Swalihi yakana pvula maendeleo. Inde rais yadja rambia amba ngena fikira tsizano hata zitie ndziani, na nde libudo la intsi. Wandru wadja pvanu, wo wangali wana ndrongo ndrongo, wo tu wafanya, fanya, hula, fanya. Ino ngatso fikira msidji, ya uhundra intsi, rilawe harumwa taabu, ringie harumwa ndrongoo ndjema. Pvapvo, yaani, tsiona mara ndiri ndjo rongoa amba, tsitsi msaidia mndru adja na fikira ndjema. Pvapvo nge lazimu sontsi pia wa Mwali, na mtafadhwali mkiwa Mwali, izo rwambia uni. Na rihime sontsi pia ramsaidie. Mana, pvanu ngwafikiri amba inde politiki, inde politiki. Kwatsi haini mndru adjo dja rongoa amba, nge tsaha rengeleze ntsi inu nge rona wanama. Wamtsidja mwadja madongo rambia inde, inde, inde. Ntsi rambia katsa keno, nge tsaha urisaidie mndru, ali una fikira ndjema. Mana wani neka ngomtambia, basi nge mtambiao. Na mtafadhwali neka ngomtambiao, nge mtambiao. Ntsifikiri tu amba pvanu uswadja ukatsu, mndru kasipara mahindru ala ile djau, ile djau mfikira basi nge mtambiao, nge mmoja na wanyu. Na mtafadhwali rihime, rike kumoja, rimsaidie. Ntsi yo kayindwa siku moja, zirongolwa pvanu. Ntsifikiri amba pvanu neka président wa émergence, ama pvapvo kamwe ndrongoo pia zisi émergence idja. Pvapvo yuwa nurenga wakati. Yo wanurenga wakati yo bwana. Pvanu ngomdjuwa amba iwe, ngo wandru kwasikubali, ngo wandru kwasikubali. Wote rupara mbeli wandru kakatsizuia. Ngeri avancer wo. Ngeri avancer wo katsizuia pvanu ngeri avancer wo. Wote rupara mbeli uho. Wakodja washeri gari wakati yo. Wakati yo ntsu wahiza pia. Be, nge lazimu wanyu mwelewe, amba ndrongoo inu nge tsashuwa subra. Mtsirongoa amba pvamwe wandru wandafanya bundjiliyo Farantsa, wadja, wamfikiri kamwe mapesa yadja pvapvo kamwe wandru watsobolwa wandru. Iyo wandru, ngale maesha djeri karibolwa yo, wasufanya ibarnama tartibisha tariti endziani, yo tsi siku moja. Wo wakati. Pvanu mndru adjuwa urongoa ndrongoo kun fayakun idjiri nde Mnyezi Mngu basi. Iyo lazimu muyelewe. Mtsifikiri amba pvanu neka ndrongoo ndrongoo fulani amba pvapvo kamwe ifanyishiha. Iyo nge lazimu wakati. Pvanu nge ritsaha ma mitsanyo, pvanu nge ritsaha na mitsanyo yangine tsena. Na mitsanyo yangine tsena. Nge rendelea mpaka mpakani. Na surtout neka ndrongoo nge sérieux, pvapvo ndrongoo zi, pvapvo, utoka pvapvo tane, pvapvo. Na pvapvo mtsifikiri amba pia ndrongoo zinu, tsoka, tsa iyo yo, tso fanyishiha pia. Nenge romba Mnyezi Mngu kamba ndrongoo zinu zifanyishihe, harumwa amani na usalama, Mnyezi Mngu adjaaliye riwaswili, ku ya lazimu riwaswili ka Mnyezi Mngu apvendze. Pvapvo marahaba mengi wa Mwali, ngeri pvoshelea marahaba, assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Idja leo émergence idja he, salama. Idja leo émergence idja he. Asi idja leo. Salama ndjema basi idja leo. Asi adja leo bwana Azali adja he. Adja leo bwana Fazili adja he. Basi wadja leo. Salama ndjema basi wadja leo. Asi wadja leo. Serse salama ndjema. Asi wadja leo, émergence idja he. Idja leo, émergence idja he. Basi idja leo, serse salama. Basi idja leo, serse salama ndjema. Adja leo, Mwali wadja he. Wadja leo, madéputés wadja he. Asi wadja leo. Basi wadja leo. Kana katari rema, imhuu wahe daula ngedjarongowe. شر حاسد إذا وقب، ومن شر النفاثات في العقد، ومن شر حاسد إذا حسد. Watukufu wa Mwali, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mwana tinde pvanu hasomo Suratu Wadhuha. Marahaba mendji, pvangu tsitahudja risome Suratul Falaq. Mwenyezi Mungu yaripvuwe ne za hasidi. Kwezi watukufu wa Mwali, ridja hunu, ridje rishukuriye Mungu. Ridje riferesheyane. Sha hususwan, ridje rimwisheni marahaba. Hayizo mwafanya zalingana nanyi. Hatari pvala zilingana niyafanya, sha tsi yafanya. Wenge wa Mwali, lisanga ridjula nao kado zindji. Mwali apvaha yende haka nde mze ya karibu yahangu. Na Wakomori wamba kaya mze ya karibu ndo mdru yadjuwao. Apvenge tsika pvudjana mbe ukaya mfanya zalingana nanyi. Harumwa wakati ripvurana, sha yinde hali, yende kibinadamu. Sha, enema nkomanda mdru kaya, eka leo inu, hafanya ndrongo kinyume yahe, ewa, hafanya naye, abadili zo hafanya, hafanya ndro. Eka hafanya ndro, hakazana. Kaya kapvana ndro ndzima yatosha, sha lazima ridotsanganya notsanganya, ye muhimu, ngaridjuwao ukaya si wanadamu, rinkwa neema ya Usilamu, ridja rangbarike pvwadzima, ngarizao wana, o wana wao, ndo lazimu riwalele, wadje wake nde maudu yahatru. Hari, kayiri wona ndro, hana uhondwa ni ndro. Wenge ngaromba Mungu riwone ndro eka Mungu apvendze. Wenge wa Mwali namke makini, tsitsoka mdile, hauka ze ndrongo za bwa pia, le grand notable a tout dit. Hafanya résumé heze ndrongo pia. Wenge apvo leo inu lazima rirongowe, hususwan apvaha, pvwalo mna mba Facebook, wenge ndjarongowa, wa Mwali wa mria mduniza mtende. Wenge hodja pvanu ndje nirongowe, harumwa ukaba ike tsirongowa, kwadjo hundra zo hamba. Sha, yapvo ngwadjo hamba ezalingana nao, sha kwana utunga ndrabo wambe, marahaba wa Mwali, mfanye zalingana nanyi, epvo nge, ena mna radungana, randzi le 17 février, hata ridje hundra apvaha inu, ngando ratimizi maha 20 naya, randzi radungana, amu amini ukaya ridungana ndo eka Mungu apvendze. E marunda Wakomori wayaonao, harumwa ukaya yapvo raha ngedja tosha, lazima rendelee eka Mungu apvendze. Tsimwambia Fazwili ukaya ngodjambiwa nama wahe le 17 février. Ka ewa handani ndami, nwanipara harumwa e shama shahao. Ngami nadja Fomboni, radja raka usinye 17 février. Notable hazamba apvo, le gari ngalenda gari djo uwa pvahisa kapvatsi mba tabu. Basi bo Fazwili, wambe ka, eka ngwa fêter le 17 février, eka kwadja nipara ntsina uwaswamihi. Ntsina uwaswamihi. Wenge apvaha no wadji ngasi pvwadzima, ridje, izo ndizo nomba Mungu, Wakomori watukufu. Wakomori. Le 17 février, ila tarehi muhimu harumwa entsi inu. Ama, ikibinadamu, hari mdru kadjo djiswifu. Ndjadjo subuti nambe kana mdjedje rifêter. Ndjadjo subuti haukaya izo zilazimu wandru wadji wazifanye. Ndjadjo subuti haukaya ngaso ndziani. Baike notable hamba karisa rifanye ndzia, rifanye autoroute, e magari ngapvirao, hata ridjo fanya ze place ze bus zilo ziya, ze pvahizo wandru, sha, e ndzia yo nge lazimu ifanyiwa. Benge ngamombo Mungu. Wakomori waelewa, wa Mwali mwaeleze, uka mengoni mwa ze dati, ze nyakati, zahe tarehi yahe ntsi inu, le 17 février 2001. Radja Fomboni, raka usinye ze accords za Fomboni. Basi, amwana we kinyume. Risinye ze accords zila. Rivuriziwa bwe hata. Basi wala kaurale bwe, ndo wadja leo wamba uka hari ketswandza ibadiliwa. Wala watsukubali, ngwadja kubali ze accords za 2001. Wazireme hata, basi apvaha ndo wandzo wazirenge wamba hari zila zahao. Hari 2021, 2021 ribadili. Hapvaha 2019, 2024. 2020-2025. Ebe yo Mwali, rende harumwa voti mrenga kamsomo mhu. Mdanu Mwenyezi Mungu, kena kheri tsi mfano. Hauka, rika voti madéputé, hamba nde riko fanya voti. Wandru vurana, wasi wahe. Izo tsi ndrongoo rambilwa riziono. Sira sara timizi. Na haminga bere ndao, Twitter. Na swala harumwa Twitter. Basi, ngareshelea wakati yahe nkolo, wode urisomiswe démocratie, kapvatsi voti zafanywa wakati iyo wandru watsuwana. Sisi rika mashababi, rika udja rerumilwa, nuwahe blanc, nuwahe vert, renda rewana reminye ziro mahalani. Halafu ridja renge istiklali, zinu ngozi kaudjiri. Izo harumwa ze ntsi nkuu ngazitsungo udjiri. Sha ala kulli hali, eka rangaliye heli rande sata udjaba, alhamdulillah. Ze mivurano ne ze taabu ngazendo zepvunguza. Ye kampanyi rayifanya, harumwa ze voti za 2019, mwezi wa kamili, basi wa min sharri hasidin idha hasad, mtsuha marongo za ntsi zindrwadji, ntsidjo fanya utale, sha harumwa entsi inu ngapvadjapvira kampanyi hama nde kampanyi. Ludjaisha mdjini, wandru wavurana. Emakandida 12 wakaushindana nami, wandjo midjini, hayina mdji wahenda watsoka urengwa. Wafanya ze bundjula, wamba ze ndrongoo wende zawo. Ze voti zipviri. Ridje za juzi zahe madéputé mzoni sa tsena. Pvenge Wakomori namke makini. Bale wenu, ngaridjo handza rinkwa msomo. Banda mnge lazimu yasome. Mtrume hambilwa, "وما أوتيتم من العلم إلا قليلا وقل رب زدني علما." Sha namke radhi, watsina kibri, abeka, sha si nge lazimu ritowe msomo. Nge lazimu ritowe msomo. Beke iyo, ndedjo tsonga mshukuriye neema iyo, ikale unu ngapvo ntsi zatimizi maha 30, juzi ndo handani pvwaka ufanya alternance ya opposition ya pouvoir, harumwa kambono, randisa 2002, 2006, 2011, 2016, pouvoir ngutsoroha opposition hakantsi. Mugele wenu zo kweli ridjo rongoa msomo, sha ngasina mbapvi ya uniko wandru. Mego upande uwo namdjifahari bo Wakomori. Ba ngasi harumwa endziya ndjema ngaridjo waswili kamwe pvendze. Yapvo watukufu wa Komori. Rende harumwa voti za raisi. Mwono karifanya za sisi, ridja pvwaka hiyari, ya uka enga mtimiza hata 2021 rifanye voti, hau ngamziyo. Tsifanya istikhara. Tsamba akayiri riziye ze voti ba. Rifanye 2019. Yapvo tsirenge yo wazungu wamba o risque. Ya uka leo inu tsikana mandat, yadjo niwaswilisha hata 2021, ye constitution rayivote ila, idjo niruhusu 2021 nke candidat. Sha tsono ka. Wazungu wamba il faut battre le fer quand il est chaud. Kayiri ndo he apvaha, randisi apvaha inu. Ba eka ndo baki hata 2021, ezi ndo udjiri hindri kapvatsi mndru dju. Ewe nge, Mnyezi Mungu harisaidia, ngwadjaaliya ye azma ila nde yaka ndjema, hauka Mnyezi Mungu hairenge, mwono hata wala wandru waharo vote constitution, sha wadja waka makandida. Ha constitution tsuka huitsaha. Ewe nge, Mnyezi Mungu hende hafanye zo yakahandza. Rizikubali. Haya ridja, upande wahe madéputé kapvadja ka matabu. Hauka e constitution ya handani madéputé mandat ikahwisa 2020. E constitution rayivoti, e madéputé kwadja badiliwa, iwaswili 2020. Ridja ngarifanyao e madéputé. Ngwadjadja, harumwa ze voti, yo shuhuli yahawo. Sha mndru adjo saka, e pvale mana wahadja, harumwa e constitution watsu ivoti. Yaka ubadili ye mandat, ye inu woko e mandat ngedja badili, e mana watsu udja hindri. Hayini Mungu afanya ndezilo la kheri. Narishukuriye Mungu. Menge wa Mwali, marahaba mendji. Haka mwono ukaya mwabanganya madéputé wane, harumwa ye découpage ilo apvaha, na mwende harumwa ze voti, mwende mdiwaza, zila raromba ukana ravote wana mwamba atsi ndeheliyo ye gwa ndzima. Mriwaswilisha. Wenge ula msomo mhuu mwaniko wa rupi. Ula msomo mhuu mwarinka, lazima Mnyezi Mungu adjaaliye riurenge, udje urifayi. Yapvo ngado ratimizi, harumwa emezi 23 ya février, rihentsi ze mairie, ili ila plan mwendeleo, ridja hutanziani, rendelee kamwe pvendze. Plan mwendeleo pvoko wakati iyo, yapvo hazi ndetsahwao. Kapvatsi mivurano ya siasa, kapvatsi voti. Baike wadjo ka harumwa ze réseaux sociaux na wasi yindrini. Sho wakati iyo ngandori na mwe hazi. Nda inu ramba émergence. Mwaona ze alama zahayo. Namwambiyani. Uka Mwali yinu nde grenier yahe masiwa Komori. Eso sha Mwali. Yaani ye neema ilo harumwa she isiwa shinu, basi eka ridja ritriya ndziani, na mke makini bo wa Mwali, ba wa Komori piya bese ni mdru andza adje hunu. Adja baki pvanu. Mtsu yadjoka ufanya adja kemba place nyo ba intérêt. Sha ngaridjo hundra pvanu rikentsi, haka wakati iyo ngamwambiyeni bo wa Mwali kwezi watukufu. Tsizamba Ngazidja, tsizamba Mndzuwani, mzapvo hunu. Ye ardhwi inu yahe daula. Ye ardhwi yahe daula. Ye ardhwi yahe daula. Amzambo kadundaro. Haka إن الله وتر يحب الوتر. Hayini mndru ulo na daho yalikantsi, yahula le daho na ze kartasi. Maudu ke daula. Idjamba ka, pvahanu pvanga wadjo rifayi, kapvatsi hata mashindano. Endrongo nde kemi da, yapvo mndru kafanya bo président, kapvatsi ta ngaridjo hulipva mapesa. Ngaridjo ta pvahanu pvanu rihetsa, pvahanu wahe nyumba yinu, hawe shunga shaho shinu, hawe le place yinu, eka rirenge ngedjo fayi daula. Neka ifayi daula, apvo ngedjo trende ihufayi wewe. Ngedjo ufayi ha tareha ya uka wewe nwana djo kahudja, udo pviyaza, ka e place yahangu ila ndo yafanyiwa e lekoli, e place yahatru ila yafanyiwa e lapitali. Yapvo wandru wasomao pvala, no wandru wadjo djo fanya unono pvala, ngo hundro ze fadhwila we mwenye leda. Epvenge, apvaha ngarivuranao. Wala tsika fikiri la Ngazidja bahi. Sha tsi apvo karandzu wanda hunu ngarivuranao heze ardhwi. Na mke makini mrentsi ho vurana baila yahe daula. Apvo ngamwambo ye ardhwi mndru alo nayo alo na kartasi. Sha ntsu ardhwi hata mndru atsu na kartasi. Sha ndo kari ngiyo fungwa mdjini. Ndo hukana baraka, pvala hudja duniani, hudja pvala hata mba mtrazi. Utsodja wazi. Oroha, ngotsodjoka uroha wazi tsena. Wakati wandru wako uhese mndru pvala wandru wa mtsemba futa. Ila ngetrilwao wandru walo pvatsudjo ona ende hatwa pvala. Sha eze costume zahe mana tsuvazo zi costume. Emana dhahabu yahe yatsotrilwa zo pvala hindri. Meke tsidjeri ndo vurana. Be muhimu ndo hoho. Ardjo waswili ha kheri kamwe ngwapvendze. Sha kana mali, kana ardhwi, kana nyumba, ngodjo zirantsi wende zaho. Ye dua ladhimu iwombe, ndo ka eka uroha, wandru wadjo renge ardhwi ya wahesheleye, wahutole fatiha. Basi eka idaula wairenge, yapvo fatiha isa ikiri kapvatsi mata. E muhimu ndo ukaya, e daula watsirenge wafanya bali, hau wafanya mahala ya ndrongo pvoko tsi ndizo. Sha eka ifanywa ndrongo yahe faida he ntsi, yapvo we mwenye ardhwi ngodjo hula. Meke nde mana kanda ndedjeni mwambiyeni. Zambwa pvanu amziredjeyi, ne mze. Uka, rende rivoti raisi wa daula. Rivoti magouverneur. Rivoti madéputé, ngarivoteo mameri. Wao wahe mabavu sha, wao wahe daula randzi. Hauka ka meri wa mdji fulani, sha hayina ndrongo djo kazifanya, eka kazina ufanya daula, yapvo utsizifanye. Pvanu entsi inu ni yahatru si wa Komori. Lazima rivoti raisi, rivoti gouverneur, rivoti meri, rivoti na député. Karina henda rarenge wandru harumwa ntsi nyindrwadji ridje. Lazima rirenge wana wahe Komori wahe ntsi pvala. Sha we mwema nde udjo fayo wandru. Rika harumwa hadisi juzi. Ngapvo mahala pvoko madéputé, mndru dja hula Ngazidja hadja haka candidat député Mwali. Mndru halawa Mwali, hende haka candidat député Ndzuwani. Zo ukiri. Haka mndru halawa elewa, re Mndzuwani re Mwali ka ye mwema wahatru nde udjo rifayi. Sha tsi ndo kari hala harumwa she isiwa. Eka udjo rifayi hala pvondze hadja pvanu tso yekubali hindru. Ari tso kado hatru. Yapvo kari wasuli harumwa e riasa. Ridja harumwa ze tabu razihundra pvanu harumwa ukutuzi. Ridja ramba ukaya pvaha ngandzo, hayina udjo ka ukandida yalawe harumwa isiwa fulani. Kapvatsi mba tabu. Sha, ngamwandzo mwelewe bo wa Mwali, uka ye raisi mwema nde udjo fayo wandru wontsi piya, bo wa Ngazidja, bo wa Ndzuwani, bo wa Maore, haraka haraka pvanu ka Mwenyezi Mungu apvendze. Izo romba Mungu ndo ukaya, leo inu ndo be. Woyi nde urifayi, karitsutsaha ridjuwe mahala yalawa, ngurifayi. Zo ndizo romba Mungu. Wakati pvanu ndo mwa URSS, yakawana no Amerikani. Bloc yambwao Est, yaka ma communiste, na bloc yambwao Ouest, anu ma capitaliste. Sha tsina hamba haku Belu nde udjo djadja zile zo wakati, aka nde udjo ze ndrongoo zo ndrongoo hanana. Hafanya ilimu ndrongoo haisomo ndrongoo ngudjuwa. Basi pvaka mndru pvanu, akaurume dunia inu yambwa Staline, harumwa URSS ko mndru aparo djuwa, eula halanda. Juzi ndo raka makabala hala Ukraine, hau. Ndahupvi? Hala Ukraine. Na mdji mtiti wambwa Ukraine. Na hadja hakaurume dunia, hakawafurutu Marekani ne ma Occidentaux pia. Ye URSS wamrenga, ngwadja paro tsaha djuwa ka, woyi halanda, tsi shuhuli yahawo, ngurifayi. Ngudafiu ze faida zahatru. Nguridafiu ritsangamiziwa no wandru wala, wamhimilia. Hata juzi ndo wandru wakaudjuwa mahala yanguha. Sha la pia wakaudjuwa ke mndru wola harumwa ntsi, yambwao URSS, haini bavu djo ulawa sha pvo wo wahatru. Bahi leo ngasi harumwa, ye, inu wambao tournante inu, rika harumwa namna handani, ukaya leo Mwali ngamtsungu wao, Wangazidja ngamtsungu wao, bahari dja, ngari mrenge au Mwali, sha si Wakomori pia nde rimtsungu wao ye Mwali. Basi apvo randzi leo inu, haini mndru Mwali, Mndzuwani, Mngazidja, ulo na azma ya uka raisi wahe daula, ngandzao djuwe uka kana uka raisi bahari wa Mwali ngwandzao. Kana uka raisi bahari wa Ndzuwani ngwandzao baki Mndzuwani. Haka e premier tour kudjo votewa no wandru wontsi pia. Basi apvo randzi apvaha, andiso fanya ndrongoo zidjibiwa we maswa yontsi pia. Eka udja ngawe candidat me ayi, kweli. Bo wakati yaka ministre, wakati yaka directeur, wakati yaka l'homme d'affaires, wakati yaka kadha na kadha, e mndru woyi harifayi. Izo kweli nge Mwali pvanu sha ula hala Ngazidja udja hunu. Izo kweli nge Ngazidja sha ula ha Ndzuwani yadja hunu, harifayi sontsi pia. Wakati rakaundra ze faida, ko mndru aparo tsaha djuwa ka ewe halanda, rika wone faida. Iyo nde mahala randzao riwaswili kambeni wa. Watukufu wa Mwali, ngarendao harumwa ye émergence. Nimwambieni ukaya yes we can, kamngwapvendze. Tsika Ndzuwani juzi na djana, tsidja Mwali. Bahi rende rika uvisite mashababi wafanyo hazi zahawo. Pvo ngiya ngamwambioni ke twamaa ngiyo, mtsikina mashaka. Haka ze hazi zifanywao no wana wao wa kikomori, hale mndru ado fikiri ka sha tsi wale Farantsa nge wadjo wafanya ndrongoo izo. Leo mwana Mmwali haona ka kudjo shinda afanye ndrongoo zadjo fanywa ni mzungu, hau zadjo fanywa ni Mmarekani, hau zadjo fanywa ni Mrusi. Izo naona, usiku wa leo. Tsidjibiwa ndrongoo, ngamwambioni bwana zidjana mlio yapvo. Tsiono mwana Mmwali, hana bac hundre bac, hende hafanya licence ya histoire-géo. Hadja ngulelo nkuhu. Ngulelo mbe na ulima. Kadjafanya agronomie, na pvo ngapvo wafanya agronomie wadja kantsi biro, tsongo ulimwa biro, sha tsina wavumbuwa. Sha hafanya histoire-géo, kadja pvango ndo asomese. Hango ndo université, ahadja ngulimo, ngulelo mbe na mbuzi. Yapvo ngamumferesho mwana uwo. Na humfereshani bwa Mwali bapvo haelewa. Uka mwanadamu hanikiwa hikima ni Mnyezi Mungu. Ya uka leo inu baki hasomo ndrongoo fulani, sha idjo uona ndrongoo zindru adji hazifanya, itsona zile asoma. Tsiono. Sika malamba wa Egypte le Caire. Tsiono mndru apvo imprimerie yapvo. Pvoka imprimerie iyo, imprimerie nationale ya Egypte, udja warenge ze ba, urenge mashuhuli ka hafanya. Ba wakaza kaini ya hatru. Tsimuzisa. Ka, ye ufanya hindri? Amba ba mi duktera. Amba u duktera. O duktera wangu ufanya imprimerie. Amba, mbaba hangu hakana ila ulekeza eziyo. Hakaniyo pvanu, reluire, basi mwana kamtiti, katse dale kwa limu djatsi mwangari. Tsihundre bac tsifanya uduktera, mwana kadja nke duktera. Sha tsatsa nahundra, tsidja, tsihundre la hazi mbaba hangu hakaufanya, ye hakaufanya reluire. Ani, mndru bala shiyo shamenyeha, hende hashifungu. Tsifanya projet, tsende banki, tsinikwa mapesa, tsidja tsifanya imprimerie. Basi apvaha Monsieur le Président, ye imprimerie nationale ya Egypte, ngwadjao wefanya ze hazi pvanu. Iyo nde neema nkwa mwanadamu. Eba ngezo naona unu Mwali, nazo na Ngazidja, nazo na Ndzuwani, zinifurahisha ukaya narendo ndzia mpaka ndo waswili. Na ndo kuwana hatru wanu, waelewa ke lazimu ridjirenge dhwamana. Rifanye zo lazimu rifanye. Mngu adjaanlia apvaha inu, ketsu lazimu ulipve na wiliwe nde Egypte wende wasome. Ngodjo usoma harumwa internet. Ba ike lazima wende wahundre expérience. Epvo nge leo inu hoka rishenkezo wandru izo wafanya wawaswili, ngaridjo waswili eka Mngu apvendze. Pvenge ngaridjo dja pvanu ronane, Mwenyezi Mungu adjaanliye, zenu ngwezo ndje ndziani, nimwambieni mabweni watukufu. Mwenyezi Mungu namtukuzeni eka Mwenyezi Mungu apvendze. Nimwambieni ukaya izo kweli rindjo ndziani. Ya ukaya leo inu mzenge dhwamana zahanyu. Mkaya ma ministre de l'intérieur. Ya ukaya sisi bo magharibi, si mkasubuti ya rongowa. Aso baka renga le pake wende zaho. Si bla zezi, ngono wandru waume utowa maneno midi, hata wasulika, sa hata djuwa si 18 heures zi, kapvana para subuti rongowa. Ola hendza omserende hasoli, ola hendza harumwa le dama hakaula hata, hawaswili 22 heures pvala, hadjale mwashitru pvala, halala. Aka ministre de l'intérieur ngudjo hura pvondze. Hapvaha inu, ngarimnikaoni ye ministère de l'extérieur. Namdenge, haka mwonesa uka nyi udjuwa ufanya. Mwonesa uka nyi udjuwa. Epvo nge ndziya rayitra ndziyani inu. Yaho wantru mama, yahe ma jeunes, kapvatsi pvo pvira itsonda yapvo. Harumwa ye duniya kamili, wandru mazade ngwao wendji hanu wandru waume. Yapvo kopvo pvira. Harumwa ze ntsi zahatru zinu, zambwao pays en développement. Haka wasa wende waziza kwadjaka uzaya shuhuli yahawo. Basi leo mashababi, hunu Komori, harumwa mafunvu djana, ngwao 37. Yapvo kopvo pvira. Pvo nge apvo lazima leo mashababi no mazade mrenge dhwamana zahanyu. Ngaridjo msaidiani, ngaridjo fanya za kufanyika Mngu apvendze. Sha namweshelee ukaya, hayina ndrongoo pvaha mndru amba ka limite droite na limite gauche. Eka ngo ndo mndru tsudo angalia, ka apvanu ntsishile hunu, ntsishile hunu. Sha eka ridungu ye règlement iyo, ngaridjo waswili eka Mngu apvendze. Na Mwenyezi Mungu udjo rinka ye marunda lazimu, hamara saya, watukufu wa Mwali, marahaba mendji, watukufu wa Mwali, mrinka msomo mhuu, watukufu wa Mwali, ngamwambioni ukaya, émergence itro ndziani, nganyi ya endreda, ya uonesa émergence iyo, ngaridjo waswili, na izo romba Mungu ndo ukaya, ritsangwa zo ha Fatiha, sha rizione. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. اذكروا نعمتي التي أنعمت عليكم وأني فضلتكم على العالمين. Iya handa, ya pvili, Mnyezi Mungu ngeroneso, hauramrisha uka وإن شكرتم لأزيدنكم. Ya raru, Mnyezi Mungu ngeramrisho, hauronesa uka وأن لو استقاموا على الطريقة لأسقيناكم ماء غدقا. الفاتحة. وأيمانك وأياديك وجوارحك من كل شيطان مريد، من كل شيطان مريد، من كل شيطان مريد، وجبار عنيد، وذي عين وبغي، ومن شر كل ذي شر، ومن شر كل ذي شر، ومن شر كل ذي شر، إنك على كل شيء قدير. اللهم ائتنا بالتقوى، اللهم ائتنا بالتقوى، اللهم ائتنا بالتقوى والاستقامة، وأعذنا من مجيبات الندامات والملاء، إنك سميع الدعاء. وصل اللهم على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم بفضل.